kali ini aku akan bermain puzzle. Ya, walaupun puzzle Magic Roblox sih, tapi gak apa-apa. Aku suka game ini. Lantainya banyak sekali. Lantai berapa nih cuy? Kalau tahu ini lantai berapa, komen ya. Lantai ketiga, lantai kedua, lantai ke satu. Tadi ada 3 guys lantai. Maaf sakit, aku sedang sakit. What? Udahlah, ngerti aku. Dan tahu aku suka warna biru. Oke. Oke. Sini. Dan sini. Kamu kan? Ya. Bang. Apa? Yang mana ya? Oke. Nah, baru bagus ya kan guys? Baru bagus komen ya. Sini tempat apa nih? Kamu tahu aku. Ini apa nih? Gerak. Ada gunting bugil. Apa nih? Oh.
Ya jadi keluar coy. Aduh. Tapi sampai sini juga ya. Dadah guys, aku batuk nih guys. Dadah guys, sampai sini videonya akan aku buat. Dadah.